Selamat datang kembali di channel kita di Ramuan Kampung. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi kepada kalian semua ramuan tradisional untuk menyembuhkan batuk dengan menggunakan bahan alami ini, yaitu dengan menggunakan daun sirih. Tonton video ini sampai habis supaya tidak gagal paham bagaimana cara meraciknya dan bagaimana cara mengkonsumsikannya. Yaitu yang pertama, sediakan daun sirih beberapa lembar atau secukupnya. Di sini saya menyediakan 3 lembar. 3 lembar sudah cukup. Lalu daun sirih tersebut kita cuci sampai bersih. Cuci terlebih dahulu. Selanjutnya daun sirih tersebut kita potong halus-halus. Kegunaannya yaitu supaya mudah saat proses peremasan. Oke, setelah proses pemotongan daun sirih tersebut, kita tambahkan 1 gelas air putih. Kita tambahkan segelas air putih bersih. Lalu kita lakukan proses peremasan. Kita lakukan seperti ini. Remas-remas daun tersebut sampai sarinya keluar habis, ya. Oke, setelah proses tersebut selesai, kita sekarang melakukan proses penyaringan, supaya air tersebut pisah dari daunnya. Oke, setelah itu air tersebut siap kita konsumsi sebagai obat batuk. Dengan cara pemakaiannya yaitu 2 gelas 1 hari. 2 gelas 1 hari, misalkan batuknya parah berarti tambah 1 gelas lagi, jadi 3 gelas 1 hari. Lakukan secara rutin sampai batuk Anda sembuh total. Oke, sekian informasi kesehatan dari kami.